Yun, sabit. Yun, fish on guys. Hey. Oops, sabi sabihin, lakas. Grabe. Eh, laking tiki, grabe. Giant tiki, guys. Takilang gano. Tignan nyo guys. Sorry po sa word. Laki. Grabe. Laking tiki. Grabe. Fish on GT Giant tiki. Yun lang, hindi ko makuha yun. Grabe guys. Laki oh. Ay, ngayon lang ako nakahuli ng ganito kalaki tiki. Grabe. Ah, tinik pa ako. Grabe yung ngipin niya dun eh. Grabe din yung ngipin niya mga gat eh.